Te hōhipera o Waikato te tāne i puhia rā e te ture i Rotorua inanahi nei, me te aha he taumaha rawa atu. I kōrero a Hinerangi Goodman ki ngā hoa noho tata me ngā whanaunga o te tāne, kāore anō kia whakaingoatia ōkawatia e ngā pirihimana. E ai ki ngā whakapae a te ture mō te take i pūhia ai e Ruataemake tētahi tangata e whakapaehia ana he Māori, arā, nā te kore kē i whakarongo ki ā rātou whakatūpato, ahakoa i pūhikohia a ia e 3 taima kē, auare ake ana. Me te whakapae, i runga taru methamphetamine kē, e pōrangi haere ana me tana hūka, he āhua o te kino e mōhiotia ana ki te hunga mahi tahi me aua momo. You do feel like you are Superman, you feel like you are on top of the clouds. Yeah, so your wairua and everything, you just feel invincible. It just devastated me to know this happened to my neighbour. It broke me because, nah, he didn't deserve that. He didn't deserve to be shot down like that. Yeah, tasered or something. Yeah, being on the P or whatever they say he was on. Me te kī anō, ehara taua tangata i te tangata kino, engari he hūmāria kē. Oh, he's been there for a few years now. Whenever we walk past his driveway, he always says hey to us, so it's all pretty good. He had a good heart. He may have been a criminal to the police, but at the end of that, they didn't really know who he was. I tēnei wā, kei te takoto taumaha tonu te tangata i pūhia rā e ngā pirihimana inanahira, arā ki te hōhipera o Waikato. Koia ko te kī a ana hoa noho tata i te kāinga. Kei te tatari rātou kia tere te puta mai o tō rātou hoa ki te wāhi e tika ana mōna. All I want him to do is to come home and come back to his whare, be that family man he was. That's all I want. I tēnei wā kāre anō kia tukua te ingoa o te tangata i pūhia rā. Ko Hinerangi Goodman, mō te karere.